Whātaro whātu, a watamua mai Samoa ile nei fo i tula. O fōlinga wa aia nei o mea tutupu lo tātou tunu umai le fuatasi ile nuu, po o se a inga, le tupu ai o fese a inga, pei fo i ona wha awawa i pēa le nei wha le tonu i le fio anga leo whale uuta manona uta. Ai o se toe tuli loa ino mta upule nei, whaitau maasina talo na wha te aile a inga o wha apito, ma o na alo mai le nuu, talo atua ia, ile wha atu ala ile nuu, ai te ena e wha apito mo na alo, malato moli tu a ile nuu i leo leo. Wo o atu mta upul wha amsinonga, ma whaia iaiso esu e ngā leo leo ma tau fia ni aini ali i o le nuu, o tua ia ile tau mwhai esu sunu ma o tau le ainga, ma tau ai maa e peo na moli mauli tua oi, ai o le tina o le ainga ia ata le lei. Peitai, o le toe la ngā ai o le mta upu lava le nei, o na wa uma o na avatu ia ile polo inga al whaamsinonga mawalunga ma le fionga le whaamsino sili, Chief Justice Perese i tangata o whaasanga ia ile tangi, e ta ofi loa o na toe uia le whanua o iei maota o le ainga. Ai, e le ousita ia, e pei o na tala, e le tina ia ata le lei, i se whaatala noanga mata mua i le aso. O le polo inga e au fia i le whaasa o na uia ma whaalavelavea, e le itu te te ma i latou o langulangua maota ma o loa o le whalo o loa o le itu tangi. Ua mawhai o na awa la atua i le itu tangi i o latou whale ma o loa o le whalo o loa e au noa ma le whaalavelavea o le itu te te. Ma ua whaasa ina fo i le itu te te, o na toe whaia se isi la asanga e whaalavelavea ai, leo atua le itu tangi i o latou whale ma meto tino e au fia i le whalo o loa. Ma ua whaasa ai foi, ma le itu te te, o na toe uia maota ma mea tō tino e iei whalo loa o le itu tangi. E ui o le polo inga i lunga na fua o na maota o le ainga o atalelei, lea sa tausi ai lon ta ma, ai wo o foi sa wanga, i leisi o lato whale sa fau, i le whanua o le ainga o lona to alua, i le nuu lava lea. Ko la sa rua manu mako wai kua. O inga o? Ma ko o lo ko rua mo kuangi ko rua ma whanga ka ma kua ma ko wo. Anga ko wo ya, la ko wo ngofo pen ko wo ai. Ma ko wai ka penga ma ka ulia lo ma le polo inga fa singo sili. Awangi ko fa ifo se kala se ngu pe ko soria le ngu ma ko fa ngu. Ko mga ave ko se le ngu le polo inga fa singo sili. Lua fikul ma ko fa masingo. Lua valo e lo ma ko wo la so lua. Ai o se whaatepa leo oe i leisi fo i whaale tonu lea ua tupu i le whale, o lo o whau le whanua o le ainga o le to lua ata lei. Mako wole kua le maa whale, wa esa le whale le o le mako ainga whale o make ngofo ai. A le whale le ainga o ko o lua le maa whale fau, e le whapenga ngofo ia le maa whale fau kua au maa whai. I au maa me e fole luma o ngale ai o ngisi, wa o lo ke ngofo wa ilo ka maa wa makua. O le whanoanoanga me whaapene e pe o na maita watu, o na ua awhia atu ai foi. Ma mea o lo tau wati na e ai lo la ainga le whanua o le ainga o lona to lua. Uia makia kunga ma whale le yuko. Whale apa fau wa ke le man whaase. Ko whale anga o mai o palakpal mako whale mako mukuka o kalepe makala. Heo o kunga la o koko. Heo i mako kua o ingi ukuma. Nga kase i ai nua kaka maku. O atangia ele aisa file muna mawal mta upuri nei. Ina ua o atu itua. E ui o se polo inga mai whaamsinonga. Whale apa fau ma ua maloko o rua. Ma whai mai le ainga loko o rua i whafu. E koso me whaase. O le whaale o tele atu o le toe o le ainga le nei le ofisa o leo leo. Na mapuna ane ai mawholinga wa ai o le tina ia ata le lei malana tali atu i tua inga o lona le ava. Ti o le alu loko o rua o ngole waa le makai. Ai ke nga fa mai e o sa wa fa sa ma ko sa va dia le awang fa ko le loko ro va le leila se ma ko e ona la ofisa le leo na fai te tele mta upule nei e pe ona fa matala el tina ya te le leisi la asanga o le na aso Amor mole ole ile lo ke sule le so fuai fa mai le vai fa nga fa sa le ngua e fa mai lo wo fli pupu e se lo le ma fo anga ya ke ngele wo mama wo sai oi sa le no fo ila vale ainga le nei ina ua lato maua le whaatananga mai le whaamsinonga mawalunga. Ai mai se, o le polo inga na avatu i le itu te te, ua whaasa ai o na toe uia i nisi whale, ma mea tō tino le ainga. Ke wala awa kulo ka mai ki ka mo e me sao e waku e ke fok vame e ka me anga leo. Ia mako mai lo kai mako avel mako kangi lo fso leo. Ia a va ile ku se le so nga ai aso lua iva ai apia i foi lunga o langi fa makalanga la fai va foi ale lo ka la fa meu kanga kale anga nga ka kipi umau. Ai folinga va ai le na yai le taimi la tamai na asia ai le ainga le nei
o latou fale I fale uta. O le masinga kulenga kea, lenga o le lo kuangi makue kuama longa ko lua, ua yasin mako fali. Ayo ifo, o ifa mai o kasi le yuwale ngua kwa kapo mangongo mamako. Ta ultina ya talele, o le alu lava ilalo mausita ia o le tulafono e maua ile file mui se loto ua tinga. Lo kuangi sama mlama ilo le oda le, o pola inga fama singo siri me le o. Ia nganga malama ilo, ia fama ilo fama le mole, o la ko le se, mingo la ko le se a usi ko la ko lo so kula po. Ia ala waka ke ile ule I. E ui ina o fōringa wa aia ia lea wa iai nei o latou fale nofo, ina ua tuufua. Ele aise si ele o iai ngama kwa fama maa umama ko fale. Ia vele ko kongo mako fale va kwa yale loka ukala wa. Fainga elo I kanka ko kongo. Ia ko fa ngai lava o solo ka ele wa wale o le se pai palang langa lava boku ma pai ko nga ne no so fa ia pa mai pai pa. O toe o atu fo I leo le mata upu lava le nei, mai tulilo ina pea ya Watamua. O Watamua na mai Samoa le nei tu la manuia toenga le nei fo yaso.